Anhte ya ten kaw nna asak hkrung ai, anhte a asak hkrung ai hkrun lam hpe nhtoi shatai nna me, lam woi matsun madun ai mungga hpe, aten kadun mi n-gun chyawm la ga, ngu na me e ga shaw ai. Yawng yak hkak dik ai ahkying aten ladaw rai timung, Karai Kasang e makawp maga ai, bau sin ai, chyeju shingyip kata kaw e hkam ja ra shajang na re, ngu na ma kam ai. Yak hkak ai ngu ai daw hta, dai ni Madu Yesu Hkristu sape ni, Madu nang bai du wa mahka, kaning re kumla wa, anhte mu mai na ta, nga yang e, matut manoi shiga ai kaw, dai ni anhte ya ten hta e byin taw nga mabyin lam ni, ndai ni mahkra gaw, dai ten hta Madu Yesu sape ni hpe e, ngai yu wa mahka, ngai hte seng ai nawku hpung hpe shatsing la wa mahka hta byin na re, ngu ai wa, chyaw chyaw rai na me e, shingnip shingna zawn rai na byin taw nga ai kanu kawa ni. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta myihtoi kaba Isai wa hpe shaga ai ga, nye n-gup kaw na pru ai ga, ngai hpan kaman n wa ai. Isai laika daw ba 55 kaji 13 kaw shaga ai ga re. Dai ntsa de hti yu yang, nanhte shinggyim masha ni myit ai hte, ngai Karai Kasang myit ai gaw lamu hte aga shai ai zawn na shai taw nga ai, ngu na me e tsun ai. Rai nna, nang ga shaka nnan ahkying aten ladaw hta Yesu bai shaga ga gaw, lamu ginding aga lai tim nye ga n lai e, mahkra hkum tsup na re. Kanu kawa ni, mungga hta mahkra anhte hpe madun taw nga, chye na shangun taw nga, anhte hpe mungga hte asak hkrung na, grai grai ngan na ma anhte hpe n-gun jaw taw nga ahkying aten ladaw re. Rai gaw, dai na na gaw, anhte mungga ga baw, Yesu hte Mawshe yan Elia bum ntsa kaw hpa wa shaga ma ta? Mahte laika daw ba 17 kaji 1 kaw na 7 kaw na lam re. Rai timung, kanu kawa ni yawng n hti sai. Rai nna me kaji 2 madat yu ga. Shaloi shanhte a man e shi a hpraw nsam galai wa ai hte, shi a myi man gaw jan zawn kabrim nna, shi a hpun palawng nhtoi zawn tu wa lu ai. Dai hta n-ga, Mawshe yan Elia mung shi hte ga tsun let, shanhte a man e dan pru nga ai. Ndai hpe dai na gaw wora kaji 7 du hkra na mabyin matut manoi. Rai gaw, dai ni Madu Yesu, anhte yubak kaw hkrat sum mat wa ahkying aten ladaw, Karai Kasang dinghku de hpang ya Adam yan Ewa, yubak kaw hkrat sum ai, Satan wa a ga madat kau dat ai. Dan re majaw, shan hku na Karai Kasang a hkrang bung sumla mat mat nna, Satan wa a ga madat dat ai majaw, Satan wa a hkrang dagraw la mat wa ai ten hta, hkrit mayu ai myit rawng mat ai. Rai nna me, kaya mayu ai myit rawng mat ai. Dai hkringhtawng dai, anhte sharin la n ra, dai ni anhte dinghta ga ntsa gaw shangai sa wa sai, nga kaw na gaw, anhte ndai hpe anhte nan mung hkan nang hkan shatup ra taw nga, hkrit ai law nga, kaya ai law nga, Karai Kasang a lam sakse hkam u nga jang, kaya ai law nga, hkrit mayu ai law nga, ndai ni mahkra gaw, dai ni anhte kaji kawa Adam Ewa kaw na hpang ai, n kaja ai, dai ni hkringhtawng, anhte hkringhtawng dagraw ai ngu hte seng na n hkrak ai, kaja hkringhtawng hpe dagraw na matu, mungga hta gaw, dai ni matsun tawn ai re. Re majaw gaw, ndai zawn re kaw na yu hkrat wa ai ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang a ningmu hta e yubak kaw hkrat sum n mai ngu nna, masum rai tim langai re Yehowa Karai Kasang, anhte shinggyim masha ni hpe, Adam Ewa kaw na yu hkrat wa ai, matut manoi shangai shaprat sa wa ni hpe hkye na matu, kadai wa yu sa na me hkye bungli galaw na, ngu nna Kawa Karai Kasang, Kasha Madu Yesu Hkristu Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang, masum na tim langai re ai, ndai Karai, ndai kaw e Madu Yesu hpe e hpan madu nan rai taw nga, shi hpe dat na me, nang hpe ngai hpe shinggyim hkumhkrang, ngai hte nang hte bung hkra sa dagraw nna, hkye magam bungli galaw nna hkawm nga ahkying ai dai ladaw hta e, ya dana anhte tsaw ai bum ngu tawn ai Chyum laika gaw, 6 ya lai jang da, Yesu gaw Petru, Yaku hte shi a kanau Yawhan hte hpe shaga la nhtawm, tsaw ai bum tsa de lang mi shanhte hpe woi lung wa ai, ngu tawn ai. Rai gaw, kanu kwa ni, tsaw ai bum, bum ngai jang gaw tsaw ai. Rai gaw, hpa baw bum re ta nga sai nga jang e, dai ni ndai bum dai gaw, Hermon bum ngu ai re. Anhte Chyum laika hta e bum kaba, grai nga na mying kaba bum 10 daram nga, dan e kata gaw ndai bum, Hermon bum langai mi wa lawm ai. Ndai kaw e, shi a sape ni marai 12 re kaw na alang mi, Yaku, Yawhan, ya Petru, ndai ni e Yesu laksan woi na me ndai bum tsa de woi lung wa, rai na bum ntsa kaw du ahkying aten ladaw hta byin ai, mabyin masa laklai dik ai mabyin masa rai taw nga. Rai gaw, shanhte yu taw nga ten hta, Yesu wa ya mayat hti e kaw lawm ai hte maren, shanhte a man kaw wa hpraw nsam galai mat wa, myi man mung ajan zawn e na htoi kabrim mat wa, bu hpun palawng mung htoi katu kabrim mat wa, rai gaw, man gaw kadai hte kadai hte hpe shaga tsap taw nga ta nga jang, Mawshe hte Elia hpe shaga taw nga. Rai gaw, ndai marai masum, shanhte grai mau ai. Rai gaw, Mawshe nga hte rau gaw, moi ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta, Israela masha ni hpe mayam prat kaw nna, Egutu mungdan, dai ni na Egypt mungdan kata kaw nna woi pru wa ai, ningbaw ningla wa. Rai gaw, si mat sai, si mat sai ngu gaw pyi gaw naw, mungga hta Tara Jahprang laika hta e kaning nga, daw kaba 34 hta kaning nga ta nga jang, asak gaw 120 ning, amyi naw reng ai, n-gun atsam hkrai naw rawng ai, dai ten hta Karai Kasang Mawshe wa hpe dawm la kau dat ai nga, Moba prang kaw du ai hte rau, kalang lata, wora maga na Hkanan maga de chyan mada shangun nna, na nji nwa Abraham a madi madun tawn ai shara shaman chyeju ginra dai re tim nang n lu shang ai. Kalang lata shi e asak dawm la kau dat ya ai, ndai Mawshe hpe e, ndai kaw kasa ni, ndai ya laksan ai na woi lung wa ai ni, mu ai hte rau, ndai kaw moi ga shaka dingsa na ning re, masha rai nga hka ya, mau na zawn e gale wa ra ai, si mat sai he re wa nga. Rai nna mai, shanhte hpe myit dum ai langai mi hpa baw re ta? Israela masha ni shaga n madat ai, dan rai nga Karai Kasang gaw, ndai ram law ai masha ni hpe nang yup rawt ai kaw na hparan ra, jeyang ra, re re majaw gaw, Sina bum pawt du jang, nang bum sa lung wa nna, jep ai tara kanu shi ngai jaw na, dai hte ndai amyu matu mara ni hpe Hkanan de woi wa u, ngu ai ni mung dum taw nga, dan rai nga gaw, Mawshe e mu ai hte rau, ndai sape ni marai masum, manu mana mau taw nga, nhtoi zawn ai Yesu a myi jan zawn ai dan e galai mat na mau taw, dan e ahkying aten ladaw hta yu mung n mai, dan e ten hta e Petru wa hpa baw nga ta? Kalang lata Elia mung lawm taw nga. Rai gaw, Elia marai sa i nga jang e gaw, Yawdan hka wora hkran du ai hte rau, sumwi hte kayau kaya rai na ntsa de Karai Kasang e woi la mat wa ai, jahkrung woi mat wa ai wa mung bai rai taw, rai nna mau taw nga, dan e ahkying aten ladaw hta e, mau na zawn re ai Yesu a nsam galai shai mat, galai mat wa ai gaw, shanhte yu ma n mai mat wa rai nna, dan re ahkying aten ladaw hta e, Petru wa hpa baw nga ta nga jang, Madu e, ndai shara gaw ginsum masum gap yang n mai i? madu na matu, rai nna me Mawshe mung n wa sanu u ga, Elia mung n wa u ga, ndai gaw gun sum gap yang n mai i, ngu nna Petru wa Yesu hpe dai tsun nga yang e, grai ngan htoi e sumwi wa, kalang lata shanhte hpe ka-up nna me, dai sumwi a nsen kaw nna kaning nga pru wa ta nga jang, anhte nang kaji 5 hta e matut na bai hti yu ai ten hta, ndai wa gaw ngai sharawng awng ai, ngai tsawra ai, ngai sha rai nga ai, shi a ga madat mara mu, nga nna, dan nga na htoi ai shara kaw na me e ga shaga bang wa, dan e ngang gaw, dai ni, ndai ni mung kum dagup kajawng mat rai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe e ahtawk sharawt dat ai ten hta bai yu yang e, kaga n nga she, Mawshe yan Elia gaw n nga sa, Madu Yesu hta tsap taw re mabyin masa re. Rai gaw, kanu kawa ni dana anhte matut na me e, ndai bum ntsa kaw e byin ai lakmi alai re lamik kumla, ndai lam hte seng nna, anhte n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw mayu ai. Rai gaw, dai ni ndai bum ndai gaw, kaga bum ni gaw, Karai Kasang a chyeju hte ndai ginra, ndai Israel ga sa du ten hta, bum ndai gaw sumwi mahkra ka-up taw nga, manu mana nga na hkyen bum sawn ai na, ahprawn ai na ka-up taw nga, anhte gaw nang bum pawt kaw na sha, ndai re, Madu Yesu hte Petru, Yawhan, Yaku, ndai masum e woi lung wa ten hta mau na zawn e lamik kumla, Karai Kasang ndai shara re nga na me e, anhte hpe e, dai ni woi sakse hkam dan ma ai. Dan e nga, dai kaw na, hpang e lui hkrat wa ai, lai bum kata kaw na lui hkrat wa ai hka dai gaw, na Yawdan hka Yesu hkalup bai hkam la na, hka deng wa byin na shara de gale ai re, ngu tawn ai. Rai gaw, dai na n-gun chyawm la ga ngu mayu gaw, ya myit mungga ga baw gaw lawm ai hte maren, Elia hte Mawshe hte Yesu hpa baw wa shaga ta? Madu Yesu gaw ndai Mawshe yan Elia hte shaga taw nga lam ni gaw, dai ni chyum ninghkring ni e sawk sagawn ai lam hta hpa baw shaga ta nga jang, Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni yubak kaw hkrat sum mat wa majaw, dai ni Kawa Karai Kasang hpan tawn da ai Karai Kasang manu shadan dik ai shinggyim masha ni hkrat sum a n mai nga nna, dai ni ngai hpe shangun dat nna, ya ngai gade na sai nga jang, wudang kaw e si hkam nna, rai na me e, matsun maroi ga hte maren makoi mayang hkam na masum ya hta bai hkrung rawt na, ngu ai lam ni hte yang e, nan hpe shaga dan nga nngai, ngu nna shanhte shaga lam re ngu tawn ai. Dai majaw, kanu kawa ni, kaja wa dan nga shaga ngut ai hte rau gaw, gade na sai nga jang e, Yesu shi chyu hpa bai tsap nga sai. Kalang lata wora ya mu mat mat ai. Rai gaw, moi ga shaka dingsa kaw she wa mat ai Mawshe wa, Elia wa, ndai shara kaw Yesu hte shaga nna, hpa baw hku na chye na shangun mayu ta nga jang, Mawshe ngu wa gaw, jep ai tara kanu 10 hte Israela masha, dai jep ai tara kanu 10 hte woi wa ai Mawshe wa, ya mayat tsun lai wa hte maren, Moba prang kaw Nebo bum ntsa de shi a shaga shalun la nna me e, Abraham, Isak, Yaku shaman chyeju hkam la na matu matsun ai Hkanan mungdan lagat ntsin hte nga chyu ing ai lu ai mungdan dai re, ngu nna matut na me e, dai kaw madi madun rai na me e, rai timung, n lu shang ai, ngu nna sha mu shangun ai. Dan ni na me e, kalang ta dawm la kau re ai mabyin lam, Mawshe hta e, dai ni sharin la hpa hku na me chye na shangun ai. Dai majaw anhte Mawshe nga sa ai nga jang, hpa baw re ta, jep ai tara hpai wa re ai ngu hpe, chye na shangun ai hta n-ga, dai ni dai na nang ngai hpe, jep ai tara kanu shi, ya dai ni nkau mi gaw jep ai tara kanu shi, ndai hpe, nawku hpung nkau mi hkan e gaw, ndai hpe e hkan lu hkra shakut ga, nga na me hkan shangun ai lam ni nga. Rai gaw, anhte hpe bai wenyi lam hku na chye na shangun ai gaw, ndai jep ai tara kanu shi gaw, langai kaw na le shi du hkra, ngai hpang ngai, nang ngai hti dat yu ga, nang ngai n lu hkan ai lam mi hku na nga sai nga jang, mara hpe madi madun ya rai taw nga. Dan e majaw gaw, dai mara hpe madi madun ya nai, nang n mai byin ai, nang n lu galaw ai, dai majaw, lu galaw ya ai Madu Yesu sa wa na re ai. Dai Yesu a marang e sha, ndai jep ai tara kanu shi hpe mung, Yesu hpe lu la hkap la kamsham sai nga jang, dai mungga, dai jep ai tara dai mung hkan chyalu rai taw nga, ngu na me sharin achyin ya ai, anhte hpe chye na shangun ai lam re. Dai majaw, dai na nang alawm ai kanu kawa ni, ndai zawn nga na Mawshe nga jang jep ai tara kanu shi lu hkan yang she, sumsing mungdan lung wa mai n hten nga bawk lama makam lama lawm jang, anhte chyawm sharai la ga ngu na ga saw mayu ai. Rai gaw, myit mada shara hpa baw nga a ta? Kamsham ai ga shaka dingsa aten, Madu Yesu sa wa na lam hpe ga shaka dingsa aten hta, myihtoi kaba kaji ni shaga nna, tau hkrau na me tsun shana nna, aten du ai hte rau, Madu Yesu gaw shi hkawn sek kaw chyoi pra wenyi hte na-um nasin kan shap hkam la na me anhte matu sa shangai shaprat sa wa na, anhte hpe wudang kaw bungli galaw shakre kau ya ning re chyeju hpe anhte hpe hkam la shangun ai hpe myit dum. Dai majaw gaw, dai ni, dai na kanu kawa ni, ndai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni, chyeju ladaw hta anhte rai n lahkam ai ni, moi ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta gaw, Meshia sa wa na re ngu na la dingda taw nga ai, ndai Mawshe ni a prat kaw na hkawt Karai Kasang e kam ai, Karai a lata magam amu hpe mada mu rai nna, Karai Kasang hpan wa Madu, chye wa ningchyang nga ai ngu hpe, hkap la kamsham ai ni nga mat wa yang, ya ndai Mawshe wa bum ntsa kaw, Hermon bum kaw Yesu hte shaga ai zawn, dai ni mi, ga shaka dingsa aten hta, Karai Kasang e she kam nna si mat wa ni mung, bai rawt shajang nna, dai ni, htani htana sumsing lamu mungdan, Madu Yesu galaw ai dum nta de wa nga shajang lu na ngu ai, shingnip shingna madun ya ai mabyin masa langai mi re. Langai mi re sai nga jang, hpa baw hpe madun a ta? Anhte Kyindut prat kaw e, manu mana ayang ahkak rai nna jam jau taw nga nawku hpung e zingla ngut ai hpang, nawku hpung zingla ten hta, shalun la ten hta, n lawm ai ten hta e, Kyindut prat 7 ning ai chyen kaw e, dai ni Anti-Hkrit ngu ai nawku hpung hpe manu mana ngan ai na me shara mi kaw na magra ai wa, woi awn nga ahkying aten ladaw hta, dai ni Kyindut prat ten hta sakse hkam ai marai lahkawng pru ai ngu tawn ai. Rai ngut ndai lahkawng pru ai kaw langai mi gaw, dai ni hka hpe e asai shabyin u nga jang shabyin lu wa re. Langai wa mi gaw, lamu marang hkum htu ngu na pat lu re ngu tawn ai. Nanhte kaw e dai ni hka hpe asai lu shabyin ai lamik kumla galaw kaw lu, dai ni Mawshe re. Rai nna me e, lamu hpe e hka marang n htu u ga, ngu na lu galaw gaw Elia re. Ndai yan Kyindut prat ten hta kalang mi bai, Karai Kasang a masing hte e pru wa na re, ngu ai kaw e, Mawshe wa hpe kalang mi htaw ya ndai Hermon bum ntsa kaw shadan dan ai Mawshe wa bai gale sa wa na. Rai nna langai mi gaw Elia, ndai gaw kadai re ta? Yawdan hka wora hkran rap ai, kalang lata Karai Kasang e woi la. Ndai gaw dai ni anhte chyeju prat hta, nawku hpung hpe shalun la ahkying aten ladaw hta e, anhte hkumhkrang gaw yat mat wa ai hpan, hten za ai hpan rai taw nga, ning re hkumhkrang kaw na n hten n za chye ai, si ai ngu mung n nga ai, htani htana kalang lata, nawku hpung kaw lawm ai, wenyi lam hta shangai ai nga jang, Karai a pahtau ngoi ten hta shalun la hkrum na ga ai, ngu hpe e, dai ni anhte hpe mungga hku na me e n-gun jaw tawn ai, anhte hpe n-gun lagaw atsam marai jaw da lam re ngu hpe ma, n-gun chyawm la ga ngu na me ga saw mayu ai. Rai majaw gaw, matut na me kanu kwa ni, hpungdim maga gun na, ya mayat, kalang lata Petru wa gaw, Mawshe a matu, Elia a matu, Yesu a matu sum, masum galaw ga, nga na shiga wa ten hta bum tsa kaw mahkra sumwi ka-up, nhtoi ka-up, yai mat wa re kaw e, shanhte mung hkrit duk nna, dagup taw nga gaw, Yesu ahtawk sharawt dat ai, dai kadai mat n nga sai. Yesu shi jwa tsap taw nga nga. Dai ni anhte Petru wa, grai ngan ai na, awng sharawng na me ginsum gap ga, nga na me tsun rau ai Petru wa. Dai ni anhte nga taw nga mungkan ga ntsa gaw, nang ngai rawng ai grai grai hkyik ai hkam ai nta ni, n tsawm, n hkyik ai tinang a lu lawm ai madang, galaw dawng ai dum nta sum ni mahkra mung, gade nna sai nga jang e, mat mat na re. Dai majaw gaw, hpabaw nta, hpabaw sum hta ngang na ta nga jang, Madu Yesu Hkristu galaw ai, htani htana hte seng ai dum nta sha she grin na re ngu hpe ma, anhte hpe chye na shangun ai gaw, nsen gaw, ndai gaw ngai tsaw ngai ra nye a kasha re, ngu ai. Dai majaw, dai na nang ngai, langai hkrai a asak hkrun lam hta, yak ai hkak ai lam law law kata gaw, nang Madu Karai Kasang a kasha rai nngai, nga wa, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai nye kasha e, nga nna, nang hpe ngai hpe shaman nna me, dai Madu a nsen gaw, mungga nsen hta, nang ngai a kasha, tsawra dik ai kasha re nga nna, shakawn shagrau la hkam na ma, grai ahkyak ai re majaw, hpang jahtum hku nna me bum tsa gaw, Yesu hte rau, ndai Elia, Mawshe an shaga ai ga, Yesu si hkam na lam hte seng nna shaga ai, dai gaw na matu re, nye matu re, si hkam sai, makoi yang hkam sai, hkrung rawt sai, ya gade nna yang, shi hte seng ai ni hpe woi la zing la na, nga nna matsun tawn ai lam ni, dai ni anhte a makau grup yin hkan e mung sa lam ni kaw nna hkawt, dai ni makam lam kaw nna hkawt, lusha kaw nna hkawt, baga yum ga, ga lu ga sha, amyu myu, dum nta kata kaw nna hkawt, anhte hta e grai grai ngan ai na hkum tsup taw nga hkying ten ai daw rai sai re majaw, nang ngai, Madu Yesu gaw, ngai tsawra ai, ngai na kasha re, ngu ai hpe, shi e ntsa kaw na Kawa Karai Kasang shagrau nna shaga zawn, nang hpe mung, ngai hpe mung, nang shang lawm ai nawku hpung kata gaw, ngai tsawra dik ai nye kasha ngu nna Hkristu e shagrau hkam ai kanu kawa kanau kasha tai ga ngu na n-gun jaw let hpungdim tawn ai yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen.